Phung kaham jotono no, kha khaio norok jotono kaham no tongbaina hinwi. Hinkhe tini to Mahalaya ni sal, chwng bo kisa berainani ongkhorlaikha, phung asiri siri no 4ta o bwchalaikha. Hinkhe nokni hinkhe 4:30 o no rwana rwlaikha. Hinkhe hor andra gundra wng tongmani bagwi ang video rok chakliya, tabuk kisa hai pram pram wngkha hinwi video tisana chengkha. Hinkhe tini belaino siyari lob lob wngsukha. Miya rok khe dati bwsa phano siyari kwrwi, tini khe belaino siyari, hinkhe lama o to Mahalaya ni din sal ba jotono beraina ongkhorlaijak yang bwskango. Oro khe khesiri chariwi tono, post rok barok hina borok. Hinkhe chwng bo o jaga khe kiphil thangphuru khe chanani hwn tongo. Tabuk se kisa lama o borok malai sio. Phaiphuru khe nok nongkhorphuru khe aswk borok kwrwi, borok kom kho, hinkhe phung airirwk borok malai rirwk. Chwng bo tabuk khe oro bathagwi khesiri chawi thanglainai. Yang ani bwsai khesiri nakha dui khuri, hinkhe bini kaisa ani kaisa, chwrai to khesiri chaya. Hinkhe oro chamuch bo kwrwi, bono charwnani phano kisa bini yak bai. Emni khe bo khesiri rok hamjakya, hinkhe khesiri o jotono rijak chutney tongo kisa, hinkhe badam rok, gajor rok, kismis rok, dal bidal potre potno rijak. Pura khesiri bo thoksuk amar kheno, hinkhe kutung kutung ni bagwi chai maya. Aste aste khe se ma chasio tai se. Chabai tei chabai tei yo hinkhe khe chwrai yango khina muchungjakmani, khina muchungjak phano laka khiya ani bwsala. Khinani bahai khe jani soi tongo, to phano khiya, nogo tongphuru phano khiya hinkhe. Yang bini baba bai kwnwi borok chalai tongo, ang khe chawi paikha. Ang first first chakha, chwrai ulo jala khaiyani hinwi, hinkhe yang bupha tak chai tongo khe. Oro jotono khesiri chanai rok mamangno lama o berainai rok yang yang thangkha khe no borok ri hinwi khesiri chaphaidi hinwi ringo, chwng bai khe chalaikha. Mahalaya ni prosad, khesiri prosad. Tabuk khe chwng khesiri chawi nai nogo thangwi tonglaikha kiphilwi, hinkhe phung bo aikhe ba tabuk le swrai swrai kheno tei bwswk berai sinai ba kisa misa berai khe ba tabuk khe nogo thanglai sinai. Chwrai khesiri chaya bono hinkhe lama o kunu mungsa swk charai twlangnani hinwi hinmani. Joto jaga no dogan off, joto jaga no dogan off. Hinkhe tabuk chwng chini yang para thanani lama o sokpaikha Kulai o, hinkhe obo Kulai bazar ganani lama, je khe siyari yang tei siyari bangsukha. Uko train thang tongo, mal train. Hinkhe yang bo borok bangmani, thangphuru khe to borok si kwrwi, thangphuru khe borok si kwrwi, mane kom. Dui jona rok malaio, char jona rok malaio. Hinkhe tabuk khe lama bai lama borok Durga Puja naima hai rok ma tongjago. Hinkhe yang o mal train thang tongo, hinkhe ani bwsala nainani hinwi sawi nai gari o bwthaklai no nai tonglaikha chwngbo. Ang waisa phano ani bwsani para o Mahalaya guri naijakya kho, hinkhe tini no puila Mahalaya gurijago chwrai khonai twiwi, hinkhe borok bangkha mota moti no, hinkhe agi rogo to beraijakya thuwi rok se mwktwrwi lai thango, hinkhe tabuk khe chwrai bo dati dati bwchao hinkha khe nogo haino tongmani theke buibo nok gana tei pit pat khe lai laio kolok kolok khe laimani rok kisa misa khwnao, hinkhe ba bui nokhor bai kana hinwi chwngbo nokhorwi tini khe nailaikha. Emni siyari yango chini nok bisingo thamani lama o khe teibo siyari bango nukjakya lama. Hinkhe ayang Ambassa o hinkhe teisa siyari kom, siyari se kwrwi kha ta chwng haimani. Hinkhe yang kiphilma khe yang siyari no siyari Kulai bazar o sokpaikha. Omo khe Kulai bazar ni Durga ni pandal tang tongo, hinkhe paisukya kho, wa rok simi khajak. Hinkhe yang bo dogan chwrai no charwna hinwi naikha, joto dogan no off, kaisa phano khula kwrwi. Mahalaya ni dino tini tei dui dino borok dogan khulukha, hinkhe puri dogan rok phano jekono dogan mungsa masa musule chakhamu khoroksa khoroknwi le borok dogan se khulukya, chanani phano mai khuima hai rok wngo hinwi. Hinkhe tabuk khe chwng aa romnani thang tonglaio, chwng ta romya, hinkhe chini nokni borok rok romnai, hinkhe chwng aa rommani naina bagwi thang tongo. Ani bwskang hin tongo ani bwkrajwk, hinkhe yango kheto awar naithotok wng tongkha mai nokhor baiwi, maitang kolok kolok haino nokhorwi tongbaikha. Dati dati no maitang nokhorkha yango, hinkhe lai bo chikon tete himnani onek bejal, yang video khai tongo, hinkhe yang chwrai bo bamjak, mai bo tamsak bo naithokkha, kwkhrang kwkhrang ni yang bwthai hinkhe khe ba kormolwk kormolwk ekdom maitang naithok naithok wng tongbaikha. Hinkhe mai ni season o hinkhe obono kaisa naithok maitang rok naithok naithok ta. Hinkhe yang buma bwsa chwng khe satung giring giring sati bo tujak laiya. Hinkhe video chaklai twi twi himlai thang tonglaio. Bo bo mai naithokjagwi mai belai tang tango. Hinkhe ang bai mano khaijakha. Last o hwnkhe ta tangdi hinwi, hwnkhe bo aphuru khe tangliya. Lama phunugwi thango, bwskango nana song thangjak rok hinwi phunugwi tongo ta bo kok sawi. Ani bwsla aswk khe kok sana siliya, aswk khe kok sana siliya. Bo bai tongkhe bukhuk suno ruwai thangnai norok. Hwnkhe chwng tabuk khe ikorono aa romnani nailaio. Twisa chikonte o, o twi no chikonte haino tamo twi hinwi ang saimaliya, hwnkhe yango twi ban thejak, hwnkhe twi no ban ni machine bai khe twi rohornai hinwi nai tabukno borok balti hailaio, hwnkhe chwngbo bongni logi logi no ukologo phailaikha. Chwng oro phai sokphaijak aa romma jaga o, hwnkhe oro tongo babu, ani bwkra, ani bwsai, hwnkhe yang toi koto, hwnkhe yang khe yong chwla, hwnkhe obo khe ani bwkrajwk, ani ama, hwnkhe chwng obo khe chalung chwrai khe, hwnkhe chwng aswk jana no jaga aa romna phaio. Chwng ta aa romya ani bwsla bai, hwnkhe tei oro je bad baki tongnai aa romnai, aa gura rok da mano hinwi romna hinwi phailaio. Hwnkhe tabuk se twi star nao, aswk somoi nangkha twi star nanani, 10 minute hai rok le nang thangkha na se somoi o jaga o, bono machine thik khlaimang khlaimang. Hwnkhe norok ani video no nai tongkhe kisa jora rwui naidi, hwnkhe subscribe khaidi, like khaidi, comment khaidi, kaham phano hamya phano comment khai sadi, hwnkhe hamya khe to hamya sadi, norok hamya hinwi sakhai ang bo taisa improve khaiwi video no taisa kaham khe ta swnam mano chesta khainai, hwnkhe kuicha man thangkha, kuicha kaisa. Satung kutungma hinwi yango ani bwsai hwnkhe sati khaiwi saklom khai rwo chwngno, hwnkhe chwng oro achuk twtwi no nai tonglaio. Hwnkhe ani bwsala jaga kaisa tongna naiya, yang waisa yang waisa khaiwi bui aa rommani kakumu khorchamani rok haino nai tonglaikha, yang waisa yang waisa khe, hwnkhe toi kotor khe yakung sajakmani bagwi twi o bisi habliya, kakumu simi kisa khorchawi, kisa khorchawi kisa kasawi khe tongo, hwnkhe yang twi ranwi tongkha. Aa romnani no somoi wngkha, hwnkhe tini ni video aswk jora twi no wngsinai, norok bai haino hai tei waisa tei kisa kwtal video o malai phinai.